Уважаемые гости, земляки, сегодняшнего торжественного мероприятия, посвященного вот с выходом, с изданием книги «Жизнь и деятельность» Анания Андреевича Конон, Анания Кононовича Андреева «Жизнь и деятельность. Сборник документов Национального архива Республики Саха-Якутия». Үтүө дьоро күнүнэн бу бүгүҥҥү үөрүүлээх түгэн кыттааччылара, эһигини бука барыгытын бу бүгүҥҥү үөрүүлээх түгэнинэн, этэргэ дылы Саха Республикатын 100 сылынан уонна бүгүн биһиги аар-саарга аатырбыт үтүмэннээх үгүс Таатта курдук улахан сиртэн үөскээбит саха саарыннара үөскээбит төрөөбүт дойдулара Таатта улууһа 110 сылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбит көҥүллээх. Ытык Тааттабыт сириттэн ити бары билэрбит курдук сахалартан аан бастакы олох араас эйгэтигэр аартыга арыйбыт саха саарыннара төрөөн-үөскээн тахсыбыттара. Ол курдук эһиги билэҕит Платон Ойуунскайы, Алампа Хоппуруонабы, Өксөкүлээх Өлөксөйү айар тыл аҕатын, саха бастакы норуодунай артыыһын Бандылма Баһылайабы, онтон даҕаны атыттары күн бүгүн бу Таатта өй-быйаҥ сириттэн үөскээн төрөөн иһэллэриттэн киһи наһаа үөрэр. Онон бу этэргэ дылы кырдьык даҕаны бу биһиги Тааттабыт сириттэн элбэх чулуу дьоннор үөскээн тахсыбыттарынан биһиги киэн туттабыт. Кинилэр ааттарын үйэлэр тухары кэлэр кэнчээри ыччаттар билэллэрин туһугар, салгыы үөрэтэллэрин туһугар биһиги ол туһугар үлэлиибит, хамсыыбыт. Бу бүгүн кэпсэтэр дьоммут улахан киһибит Ананий Кононович Андреев туһунан ити инники Валентина Ивановна эппитигэр хатылыы барыам суоҕа. Хомойуох иһин, норуоттарын туһугар, норуоттарын көҥүлүн туһугар турууласпыт, инники кэскиллэрин түстэспит, саха норуотун төһөлөөх чулуу уолаттара этэргэ дылы репрессия хааннаах сылларыгар ыал дьылҕаламмыттара буолуой? Кэм судьуйа дииллэрин бүгүн биһиги көрөн итэҕэйэбит. Кэм, история, бириэмэ төһөнөн ааһан истэҕин ахсын кинилэр кырдьыктара кылбайан тахсан иһэр. Килбиэннээх суоллара арыллан, сырдык ааттара кырдьык даҕаны норуокка, норуокка төннөрүн бүгүн биһиги итэҕэйэбит. 1920 сылларга Саха СССР сайдыытыгар сүҥкэн кылааты киллэрсибит, биллиилээх партийнай-советскай деятель, бастакы дьохсоҕоттон төрүттээх Ананий Кононович Андреев аата норуокка кистээбэккэ эттэххэ, кырдьык биллибэт этэ. Ол гынан баран, 2011 сылтан диэн мин бүгүн тоҕоҕолоон этэбин, Саха Республикатын олоҕу-дьаһаҕа хааччыйар коммунальнай хаһаайыстыба государственнай унитарнай тэрилтэтэ бу улахан тэрилтэ Тааттатааҕы филиала уонна Таатта улууһун Дьохсоҕон нэһилиэгэ бу улуу киһибит сырдык аатын үйэтитиигэ тугунан да кэмнэммэт сүргэтээҕи үлэни оҥордулар. Ол курдук, 2010 сылтан саҕалаан, 11 сылтан саҕалаан бу Саха Республикатын Губский хаатын кытта олохтоох Дьохсоҕон нэһилиэгэ дуогабар түһэрсэн, ол дуогабарга олоҕуран Дьохсоҕон нэһилиэгэр уонна республикаҕа Ананий Кононович Андреев сырдык аатын үйэтитиигэ сүрдээх элбэх үлэлэр ыытыллыбытылар. Куонаан ырыатыгар наһаа үчүгэй көстүүлээх искибиэр, булгунньахтаах алааска төрөппүттэрэ олорбут сиригэр сайылыгар мемориал, нэһилиэк олохтоохторугар анаан Сырал тулааһына диэн сүрдээх үчүгэй ис киирбэх оҥоһуулаах, истиҥ иэйиинэн сыдьаайа турар Сырал тулааһына диэн балаҕан тутуллубуттара. Аны этэргэ дылы бу Дьохсоҕон нэһилиэгэ дьоллоох нэһилиэк. Бу Ананий Кононович коммунальнай хаһаайыстыба норкуомунан бу ситэриилээх киин комитет председателинэн, Совнарком председателинэн, киин электрическэй станция дириэктэринэн үлэлээбит буолан, Дьохсоҕоннор биһиги итиинэн, сылааһынан хааччыллыыбытыгар, уот-күөс киириитигэр, суол оҥоһуллуутугар биһиги тугунан даҕаны кэмнэммэт бу тэрилтэҕэ махталлаахпыт. Дьохсоҕон оскуолатын бүтэрбит техническэй үөрэххэ үөрэнэр, үчүгэй үөрэхтээх актыбыыс оҕолорго бу сыллата 11 төгүлүн стипендия туттарылынна. Ананий Кононович Андреев аатынан стипендия. Маны таһынан бу үлэҕэ кэнники сылларга Ананий Кононович Андреев аналлаах кинигэлэр тахсыбыттара. Бастакы кинигэбит бу 2016 сыллаахха тахсыбыта. Эмиэ Саха Республикатын Курскай хаата өйөөһүнүнэн бу манна биир сыл устата биһиги архивпыт национальнай Саха Республикатын национальнай архивыттан хомуллубут материалларынан уонна Ананий Кониновы кытта урукку өттүгэр булбут урукку краеведтар ахтыылара олор кэлбиттэрэ. Бу кинигэ сыала-соруга Ананий Кононович Андреев ким этэй, туох үлэлээх этэй диэн норуокка билсиһиннэрэр сыаллаах этэ. Бу кэнниттэн бу кинигэ биһиэхэ улууска сыл бастакы кинигэтинэн буолбута. Аны бу Ананий Кононович Андреевка маны таһынан аан бастакынан Иннокентий Новгородов диэн Уголек из пепла диэн аан бастакы кырачаан наһаа сылааһынан илгийэр кинигэ тахсыбыта. 120 сылыгар иллэрээ сыл бу Ананий Кононович Андреев 120 сылыгар кинини коммунальнай хаһаайыстыба наркомун быһыытынан брошюра таһаарбыппыт уонна бу бүгүн сүрэхтэнээри турар киэн туттар Этэргэ дылы, бу бүгүн манна олорооччулар биир дойдулаахтара, бу коммунальнай хаһаайыстыба бары салаатын үлэһиттэрэ, Дьокуускай куорат, Саха Республиката бүттүннүүтэ киэн туттар кинигэбит бүгүн күн сирин көрөн, эһиги болҕомтоҕутугар бүгүн таҕыста. Маны таһынан оттон бу биһиги Аналий Кононович Андреевы тиһигин быспакка хаһыаттарга, сурунаалларга кини туһунан эмиэ сырдатабыт. Ол курдук Ил Түмэн судаарыстыбаннай хаһыакка, парламент хаһыатыгар, Эхо столицы диэн хаһыакка, олохтоох хаһыаттар нөҥүө күүскэ сырдатылыннылар. Евдокия Геннадьевна Избекова алтатынан Галина Раевская режиссердаах Ананий Кононович Андреев туһунан документальнай киинэ уһуллубута. Онон бу кини аатын үйэтитиигэ Сүрдээх элбэх араас көрүҥнээх үлэлэр күүскэ ыытылыннылар диэммин бүгүн киэн тутта уонна барыны олорооччуларга барытыгар махталбын тиэрдэн туран этиэхпин баҕарабын. Бу кинигэбит, бастакы кинигэбит үрдүк сыанабылы ылбыта. Биһиги халалтабыт Ил Дархаммыт Егор Борисов холобура бэйэтин киирии тылын суруйбута, астынан туран бу кинигэҕэ улахан сыанабылы уонна Ананий Кононович Андреевка улахан сыанабылы биэрэн турар. Онон бүгүн мин бу тырыбынаттан бу орто кинигэни ырытыы буолуоҕа, манна халты кэпсиэхтэрэ. Ол иһин били хатыламматын наадатыгар мин сылым-соругум бу Ананий Кононович Андреевка хайдах туох үлэ барарый диэҥҥэ кылгастык тохтоотум. Ааспыт сылга бу республика 100 сылын көрсө Дьокуускай куоракка үгүс Таатта улууһугар уонна Дьокуускай куоракка оскуола үрдүкү кылаас үөрэнээччилэригэр элбэх кылаас чаастара ыытыллыбыттара. Дьокуускай куоракка бу Лучшего эдэр специалистарыгар эмиэ Ананий Кононовичка аналлаах тэрээһин, ону таһынан Ил Түмэҥҥэ правительство дьиэтигэр Ити галерея руководителей итиннэ эмиэ сүрдээх улахан тэрээһиннэр тиһигин быспакка ыытыллан кэллилэр. Онон кылгастык эттэхпинэ, итинник үйэтитиигэ бу биһиги улуу киһибит, чулуу киһибит Былатыан Ойуунскайдааҕы, Степан Оржоковтааҕы, Исидор Бараховтааҕы, оттон даҕаны атыттары кытта тэбис-тэҥҥэ турар киһибит туһунан бу үйэлээх үлэлэр ыытыллаллар диэммин бүгүн бигэтик эрэнэбин уонна манна бу үлэлэр саҕаланыыларыгар аан бастаан баар этэ бүгүн кэлэн олорор Алексей Алексеевич Ноговицын туран көрдөр эрэ Тааттатааҕы филиал этэ манна Бургутатааҕы генерал диэн ааттыыр Александр Александрович Ноговицын генеральный директор Баар этэ, манна кинини кытта тэбис-тэҥҥэ үлэлии олорбут олох билим оччотооҕу сэбиэскэй кэм дуугун илдьэ сылдьар манна бүгүн олорор Сергей Егорович Анисимов, баһаалыста. Бу кинилэр дьыалаларын халҕаабыттара. Виктор Викторович Хомука салалтатынан, бу бүгүн үлэлии олорор Виталий Семенович генеральнай дириэктэрдээх Гуржика тэрилтэтэ уонна биһиги тэрилтэбит 10 тыһыынчаттан тахса үлэһиттээх бу Гуржика профсоюзнай тэрилтэтин холбоһуктаах тэрилтэтин салайааччыта Михаил Гаврильевич Никулин, баһаалыста. Кинилэр баар буоланнар Бу биһиги киһибитин Таатта чулуу уолун, Саха Республикатыгар сайдыытыгар элбэх кылааты киллэрбит Ананий Кононович Андреев аатын үйэтитии күүскэ ыытыллар. Онон күүстээх ытыс тыһынан кинилэргэ бүгүн биһиги эмиэ бииргэ үлэлиэхпит. Холобура, бу кинигэлэр суруллаллара наһаа боростуой буолбатах. Ол гынан баран эн эбээһинэспин толорор буоллаххына, маһыныахпар кинигэ диэн саамай үйэлэр тухары өлбөт, сүппэт, суох буолан хаалбат, үйэлэр тухары хаалар памятник дии саныыбын. Онон бу балар баалларын тухары, кинигэлэрбит баалларын тухары биһиги наһаа үчүгэй Саха Республикатын национальнай архыыба, кинилэр эйэҕэс үлэһиттэрэ, киһиэхэ наһаа үчүгэйдик утары кэлэн киһини өйдүүр, бу дьоннорун эмиэ таһаарарга наһаа кыһаллар, эйэҕэс-сайаҕас архыып үлэһиттэригэр эмиэ күүстээх ытыс тыаһынан махталбытын тиэрдиэххэ. Көстөрүн курдук эрэ үчүгэй буолбата. Ис өттө сүрдээх ханнык баҕарар киһи ылла даҕаны биир тыынынан ааҕар кинигэтэ. Кинигэ оттон батын киллэрбэтэхпит. Манна саамай били хас ити үлэлээбит сиринэн ол онтон докуменнар киирбиттэрэ. Мин махтанабын бу бүгүн ытык түгэнинэн туһанаммын бу икки кинигэбэр бэйэтэ сөбүлэҥин биэрэн, чахчы даҕаны бу Ананий Кононович үтүө киһи, улахан салайааччы этэ диэн сөбүлэһэн, бу саамай наадалаах дьоҥҥо тиэрдэр гына өйдөтөр, өйдөтөр киирии тылбын суруйбут Егор Петрович Антоновка буоллаҕына, этэргэ дылы бары холото буолта. Наһаа үчүгэйдик кылаастык истиҥник көрсөн, кэпсэтэн, олох утары барарыгар киртэн халлааҥҥа ылбаттанар. Аны махтанабын Наталья Степановнаҕа. Биһиги архивпыт дириэктэри солбуйааччы, туран көрдөрөбүт. Көрдөххө наһаа нарын бойобуой, күүстээх санаалаах, этэргэ дылы бу үчүгэй үчүгэй туһугар, үчүгэй туһугар этэргэ дылы тугу барытын кэрэйбэт, куруутун түүннэри-күнүстэри бэлэм киһи. Киниэхэ мин наһаа үчүгэйдик киппэтэ биир сылы быһа ди Ойуунускайдаах, Күлүмнүүрдээх кинигэлэрин хаспытын үөрэппитим уонна наһаа да баҕарбытым. Ананий Кононовичка эмиэ маннык кинигэ тахсара буоллар. Уонна ото киһи кичик били баҕалаах баҕалаҕыттар диэн биир күн наһаа үчүгэйдик наһаа улахан былаана буох, улахан эрэлэ буох Наталья Степановна кабинетыгар киирбитим, оруобуна били били туох кэмнэрэ киллэр диэх пандемия иһин били ыарыы аатын ааттаабаппын ону этэбин Дьэ Наталья Степановна бүгүн баарбын хасса буолбун уонна күн утуйа турдаҕым аайы сааһым ыраатан иһэр дии ону үсүһээри давай бииргэ үлэлиэххэ таһаарык наһаа үчүгэйдик ылыммыта үчүгэй баҕайы уолаттар ытыстыбыттара дии Вячеславтаах Андрей Казаевтаах Егор Петрович наһаа үчүгэйдик көмөлөспүтэ, наһаа үчүгэйдик бардын сөбүлэһэммит, наһаа үчүгэйдик кэпсэппит таҕыста. Уонна оттон саамай үлэлиир условиябытын барытын тэрийбит бу Михаил Гаврильевичтаах. Баһыыбалар.